Hamza Lora. Ta pone meme Maduro un bia mas. Maduro ta pone kinan pa Vladimir. Vladimir ta los un tiro. Bala ta dal den e tubo. Bala den alto. Cruce. Cabezazo. Gol! Tin un cruce. Tin un cruce. Bala ta bin un tiki atras. Tin oportunidad. Hace tiro ta bin na banda. Na. Olivero ta bin tiro! Golazo! Gol! Shivai, Shivai, ta cabecea bonita, bonita den ese tiro, tiro! Bala ta dal den tubo! Bala awor ta cay den pia kinan. Tiro, pero portero Marval tine. Ruta Jean Louis para pusha dilanti coriendo duro kinan ta susa ta drenta kinan pero keeper ta sali kinan teke bala e oportunidad ta keda pa gol este tiro ta gol! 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 Gol Dakota! Peso di mas pa un defensa asina kinan bo ta wak e nan ta core bala ke constant constant. Bala aki nan dominando equipo di Estrella ta sali pone un pase largo na punta bueno corriendo na banda robes bon aki nan Torres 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 nan manda tera y e e referee ta indica penalti sí. Atencion penalti pa equipo di Estrella lastra bunita gol bunita scan beweging la manda e keeper den hoek contrario y le pone den na banda derecha di e keeper donde keeper No por a reacciona e ta bay full na punta Ricky ta tum'e Ricky Hodge y saca ta pone largo dilanti cu bruacion den e defensa e keeper ta sali drumi bon kinan el a perde bala y ta gol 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 Dakota Cuando wey ta keda ki bala ta pone un pase largo dilanti el a busca kinan Jean Louis McCandley. Está na favor di equipo di Dakota, asistente y bandera indicando penalti. Tira. Sí, Owen mester no, tira. Ricky Hodge oh, Ricky, ah, Ricky, Ricky te va tumé. Gol, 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 gol Dakota. El partido te viera 3 pa 1 aquí en el primer tiempo. Largo una banda robesa aquí. No. Nos ta andando 80 minuut riba e loshi. Dolce Express. Bala pusha den area penal de tiro e oportunidad. Gol! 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 Gol Dakota kinan. Cuerpo arbitral ta Omar Lambert, asistente ta Alan Werleman y Terence Tromp. Entre dos ta keda insisti akinan, Steven ta keda insisti, Steven ta keda insisti, Steven ta kusta bala akinan tin oportunidat di tiro la la ekipo ta sali bon akinan tin ke pia pero ref indica e bala ta na fabor. Atencion hoy ke bala aki. Atencion aki. E bala den area penal aki demarcacion e tiro demarcacion Penalti. Penalti. Es un penalti. Bon penalti. Dolce Express ta informa ku 21 minuut. Hoy. Bon gol, bon penalti. Gol! Gol, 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 gol! Belinha ta cambia wega mei mei, bonita. Coco ta suma e libre mas dilanti. E pase na punta na banda robes, bonita. Atacando equipo di Britania. Bala cruza, tin oportunidad aki na e tiro. Ata gol! Gol! Gol, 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 gol Britania! Otro banda banda, Coco ta tuma e. Ta tuma e cambio na ronde. Tin un marcacion aki na, ta perde bala. E ta keda ke bala. Oh, e ta apurá. E, e ta trese bala bek aki nan. Ata tiro. Oh, sakisita gol. Gol! Gol! Gol, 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 gol Britania! Rodriguez, ta un otro banda malo! Well, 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 well. Well, well, gol, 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 gol. Britania, un bala di regalo kinan. 41 ku 24 ku ta laga nos suak un rato Burgos Joel Valentin otro gol otro gol. Otro gol aki gol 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 Britania. Es cambio pa banda. No, e por bai te shete depende y den si. Opa, ata gol aki. Ata otro Oportunidad. gol aki. Gol, ata gol. Gol, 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 gol.